Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya sára Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorí. Aijja óilde 29 tarík, 8 mac, 2024. Toi onorá kessú muúntu de asé, kessú leká loi, kessú de asé foto loi aní diyum, ar kessú video, ar ekkán de asé Twitter or link. Toi baiththá baiththá gorí onoráre gom zinga hoi. Toi aijja óilde 29 tarík, 8 mac, 2024 eriya. Toi aijjar dinor mazé Rasidong, ziyán niki Saprang buli hoiyar asé. Yíanor mazé beca beci jet plane loi bombari goijjé. Toi yíanor mazé honó gorí public ó no táke. Toi Mog bagiye de asé aman hísabe zaga faiyé, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr elaka bani bani táikke Mog bagi gáñthi mari mari. Toi ínoré de asé aijja bilkul hoite bilkul borbad gorí diyé, mari mari Mog bagir lac bana diyé diri bekkín. Toi Mog bagi ókkole lekér, hote ín de asé public ókkol. Toi military elaka de ehóno